Jotono jang ja jaga tongbai jadi. Chwng tabuk khwtwng bagani chenglai phikha. Jotono no rwnai. Ar maya kho hwnkhe karjak kha hwnkhe yak tisawi phano sabai jadi, lasi kiri tang bai jadi. Hari khe chwng tabuk tei kisisa kok khwnalainai. Paisa Mohon Jamatia. Age twma party khaimani? Age ang BJP ni BLA tongo. Oh. Hwnkhe tabuk bubagrano loge rwsnai hi? Bubagrano loge rwsnai phailaha. Bubagrani kaha. Bo chwngno bupha wngwi tomsa jokhon khumphaiwi bwsano dulma hai khe chwngno dulnai naimani bagwi ang bubagrani lama rwi phai. Ani mung Berani Jamatia, bubagrano loge rwna phai. Age hwnkhe BJP o de? Age hwnkhe BJP o, booth committee o tongta. Hwnkhe omo wngwi mas kamo. San swrwngya ka, post pai. Tini chwng Khumulwng bisini Khumulwng para o chwng kaisa chikonte pandani bisingtwi joining program nalaikha. Tini kwtal khe phainai rokno belai belai khe ani bektigoto tei Tipra Motha Party ni wngwi kha kaham tei lamsogo. Chini chobano teibo rak rwnani bagwi borok phaimani bagwi chini phan teibo raknai hwnwi poito khaio. Tini total 19 family tei 49 voter Tipra Motha o joining rok phaikha. Borokno belai belai khe hambai yapharo phainai salo, teibo chini amchaini lukurokno bo kobogo chini Tiprasa dophani rights ni bagwi fight khai thani bo bubagrano tei Tipra Mothano loge rwnani bagwi. Hwnkhe jotono hambai. Tini phansao phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini bubagrani phansao phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini phansao phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansa long live. Long live, long live. Thansa long live. Long live, long live. Thansa long live. Long live, long live. Tini thansa phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini thansa phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrani phansao loge phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! BJP yakari Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra long live! BJP yakari thansa loge phainai rokno khabai khubai.